Bagi kami kreasi bukan tradisi, melainkan harta yang tak terbeli. Dan bagi kami jalanan adalah sekolah, tapi ingat jangan anggap kami sampah. Banyak orang bicara semaunya tentang cara hidup kadang, tak peduli apa kata mereka. Yang penting gesrong berkarya dan terus berkarya untuk hidupkan dunia dengan seni dan peran budaya. Bergerak berotak itu biasa, karena keadilan tak ada. Jangan lihat kami selamanya. Dan bagi kami kreasi bukan tradisi, melainkan harta yang tak terbeli. Dan bagi kami jalanan adalah sekolah, tapi ingat jangan anggap kami sampah. Mengingat semua hal yang kau katakan tentang kami dan jalanan, jangan kau anggap bagai pelarian, karena di sini kami tumbuh dan terus berkarya untuk hidupkan dunia dengan seni dan peran budaya. Bergerak tak itu biasa, karena keadilan tak ada. Jangan lihat kami sebelah mata. Dan bagi kami kreasi bukan tradisi, melainkan harta yang tak terbeli. Dan bagi kami jalanan adalah sekolah, tapi ingat jangan anggap kami sampah. Terima kasih. Ya, oke, terima kasih guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel teman kami Bari Gesrong. Jangan lupa guys,